Baru dapek kandak. Siligi. Main minta siligi tadi. Oke, baik. Lagu berikutnya, Siligi kita dengar. Palangga bawa baliak. Talanglah siligi, baliaklah bakibar. Di papan pangka sarato jo ujuangnyo. Yo, makan mah, tepuk tangan jo baliak. Basamo-samo lah. Baik, selamat datang para pengunjung Pasar Pabukuan Daruang sekitarnya, Bapak dan Ibu. Salam jumpa 1 jam ke depan.